Obwansu Bwomogusi. Magora benki ya umwanci wo muri gereri ritworia Halamis citariki 25 cy'umutinyo gatanu na kabere umwaka no w'ibiki 2024 no kwegena kwande buna ritworia uri abere ritero kegima na monoko abere wo kwego kya asoko bwate mu robero nse tuseni kyandizi TV nabwo obwansu bwo musine kinga kimono toroche abarai au nabigaba bwatani bagendera tawe soke no kubwatke birangara byabo kubwatkana nogo chorwa kwaba waziri w'entunda ya kabere ase serikali yayo murayiwense Dr. William Samoei Ruto ya serikali ya Kenya kwanza magaga yoko baka isiko aba waziri abo barengaro asibona ya rokanire na Ruto nigaberega ko bwatani boigo abarai korwase ensemire kwa mirire ya serikali ya Kenya kwanza insana ya moya bona mogoroba cinga kingo kwariganya SMS ama yairo ngumanye buna nara yaya kubwatirana nabari kweto twabere togo sangereria ritkorima kurbaga kieto kacinse ciga nago kwariganira asenchera ere yobikano retariane Evelyn Osero uriya to kubwatirana semo imenyererio nigakoro kwa Lydia Muse nori okane kya chibichanerio gichawe kera senchera ya bene nigakoro kwa Sara Mumanyi ngo kwariganira beko gusanga amo 90 ngumanye ina kwariganira sobekiranu hase korendera itangani kegimango kwariganira tanyore gatiari kwariganira tie asenchera ere yobinge. Hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Raiwense Dr. William Samoei Ruto kugania Bakenya gotwara obwa mateboro byase kirenga gyokoreto omorembe na boiga magendero imese ya Kenya. Azimio will in any case not accept any positions from this administration, because Azimio has already taken a position and our position is with the people of Kenya. Egatia barai kurwa sobo mobwazimio la umoja wa Kenya koenekia kogendera gotena na Bakenya no nyamagiga yo muraiwense kugania koreto gwatanne ka sobo mobwo. Oyagi noiri chibese cyo kora magenderero na gabana nkayo gakari koira chibese chigwati chinde ntoroje ipandiko bigorokia aba pare nero siru mu MC egete Chibeso konyoranga yoko irano kwemrungania kwa bamenyi bensemo ya Nyagisai bako mocho mu MC Oyagi asogo taikirania magendero. Hayo mnaenda mango mwanchio muriringo kwariganira tobeto gusanga wikomo ero gendera gotanyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetanyora wetera Ndizi TV News na bagase website ito na boko yasomo wetera www.ndizitv.net ero togendera gusanga asobwamo gukwarira tobeto gochaka asenchira bene korwase county ya Kisii awase abamenyi korwa sensemo ya Nyagisaye gotoka ase ward ya Nyakoe bunge kitutu chache South baba weso keritkoria rero na gokora korobekana ase bakora etaro yo kwemurunganiria amagendero yobere gagotakorekana ase ensemeyo ningobona bakumochia omwemsewe wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi ase bakumuboria buna nkaya ko irachibesa onyatariko baikiraniria amagendero gatia bobwagachi bwechpara amache chibasari egati yayanda mange buna tokumanywa no muri Keito Mildred Momanyi abamenyi banyagisai ase wodi ya Nyakoe ni gobesokia bakorobekana aso wesigolia kwa magenderero asensemeyo egati yabo chipara amache egati yande amange asebona bange bagendetse kumubolia asa kuira chibesa chamagenderero Chipare chira iko chigendete gosarika iko chiyoru mugete mwora mutonya kobeku gotogote bigunga ngentu ntu agete kure isaine to kokorwa magendero
turara ntakane ndio yose konyirega ababura kambarega cintakana toto ni simbarega bana kwa unone pasa none gatutaingo choro toroserie rocho kanga gotoroseri koranje tinjo toroserie amache tonyora sabangira tukonye Oyagi, noiri chibese chokora magenderero na gavana. Nka iyo gakari koira chibese chigwati chinde ntoroche ipandiko bigorokia. Aba pare nero siru mu MC gete. Ayenga yure. Abangeni go bamomocha ase okubonereria kemagenderero engaki agokora amagendero ase wadiyo. Igo totake tome ki quality ekero okora magenderero. Onyene chibaseri kwabeka equality taliye obaguzi abantu banyumba abantu bekasi abantu banyumba okulika bekange bintu katikati nandi nyura kere ko namwe likwala gutara kwala kulichikura nigo basaba umugavana Simba Arati wasanania na kubakonya asa magenderero ase ensemeyo wono bwito yaitose gavana please gavana topoke ngocha tulenjera tulegocha Nonya nabo omoteli we komiti ye chibasari kurwa ensemeyo Boniface Nduko nigesokiana kumoegerera omo MCA asensemo ye chibasari asikelia bunanko ena nale chibasari asensemeyo ase obwikirano Tuasa abantu bana isai ni tutoka benefit mono because we are lucky eto review nare ngo wasaba ne ndimo tokonya kuruto mwambia magena na forms into konya wara kababa toerero ti forms yase muna jiko ba unanje na wande bune representative tani ko na tani mwanje wala tayo se mwambia ndangi tujali ndare nanje na wande ko present ba mana isai ase omukyoito buna egetaseni kyandize TV elikomukira omo MCA wensemeyo lioko iraneria amabolio y'abananchi nigo anyora amatunda enga kyomwe MCA Cosmas Oyagi aisokiana gukwanira emiroberia begete lioko ikirania amagenderero manyana bonigo aigerera ase okomocha uyo kabere omo MCA wensemeyo uchako mwachinga kichinyoro eligo ikirania amaganyo y'abamenyi bensemeyo para cha nyaksai ninje begeta se budget chipara isato chitakero cha komutini kominomo inche mno MCO batimbwa tibesa mbegeta mo gongo chikolemere para nje para nganye beka se budget executive wa implement abantu ba ku implement e budget ito ya Kisi County na abantu ba ku executive asomoga banaro chibe samna bona iga nimbegeta 2 million as a climate change ejine chibasa chikor World Bank already check Kisi County asenge njege sima kelkia nyaksai kiwate problem estimate ko to na and then inkaranga mbiyambe ka 2 million tokore gan tokore ngari application to rusie ke pambo ye estima to beke pambo ye sola alafu na anda tori chi pipe to beke tori tokore to tokore ngari application to tori activity ya macha ya so yego chasa asabantu so na ko sabantu banyaksai ka kia so wanja kwenu ngomolembe mbakwarire gasi tiasa nero rore kwenya gokoro na former MCA ona bwete chikura ale gusaba mwishimu amizi angeriba gankorera abantu banyakisa yimero Nkolipotelia egetaseni kyandize TV eletaliane Mildred Momanye Muyamano mariketo Mildred Momanya se orobo tiororo ikranuni gabasabe kegori ya jenzi baboliwe kwa serikali chinga kinyororo eliogo ikrania amagania bogo kwana nigo ababwatani kurase sekta ya matatu imemucho busongo nanyana babiri bagotukuterare chinguma buna nigo baroberetie gokora okorobekana niga sensemo yabo boigo babiri bakoenekia ogotamente ruari gori registika asibarire irayo chakogendera kubwatrane serikali ya kaunti ya Kisi elio koenekia obokoreri burubya ayo nanda mangeni gotwarganire n'umuriketo Frida Kerubo Bunentere ya moyo gotinya obokoreri ase sekta ya matatu nigo aboncheria batwarege karone gatiye bitago byobolindi okwana omugambi korwase location ya Jogo Elijah Ongera nigo aerera okubwaterana nabo igokoenekia omurembe chinga kicho bokoreri bwabo Lero twanyorana mukutano na wafanyikazi wa matatu korwa Kisi na isiko ya Kisi twakwana mangana maya monegento twasingatia no morembe naende to maintain omorembe naende karto kolega situ ya matatu tutwara maskani naende tolere abiria baitu muna tokuba leta town na kwa rusiororo tuba no maskani
Chingaki ekyo boigoni go abori abasae ba Gen Z gotiga okorobekana na kwa serikali chingaki kyo goikerania amagani abo. Bantu batebya abana igoro ya mangana yagenderete batige koko nako gukora kurubikana ukonge batiro kurubikana ukonge serikali ya igure serikali bono nagenderete ku implement ibintu bibatera tiga byadingakira abantu baito matatumbu ya mone sigasi abakora igasi okonya abantu baito kubarusi masinane kubarete town na kubarusi town guchi Omunyakerogo bwabakori emeremo ase sekta ya matatu okongo mose nigatu guterale chinkuma ase mitandao bunani go baroberetie okorobekana asene kebuna mbaleta yale asoko bwaterana ne serikali ye county tusekwirana ase semo ye serikali ye county tutagita tubwaterane fununu nerero mutandao ensinini ebatebanga omagomo norororo abantu bamatatu ndi narobega to magomo ande bakanire magomo toyo Boigoni go aboli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubenyora asensemo ye Chibasari Tebise excellency ainyora abantaba muna bantebya bantu magochi asale chipasi ali abate abambali goikera asengenjo yake abakuboka botuko na ndabira na botuko ya excellency twari ko gusaba onyore abanda baito asese moye jipaseri ocho ba consider mono sector ya matatu obeko muntu yo morro or special okolirira abakoli ba matatu emiremo jipaseri ngonyora bali tari boyo mbaba bakwaligania amagendero ime county ya Kisii anena sibaba kweneke bunani goli sticker litaraba likomentwa ekoti ya county ngochere kere koti ya county gocha alina magendera gocha se county pero to koligereria sachinde okwaramiko ka bantu baito bali kwaramika igoro ye yogote bomogomo estika is excellency oruro te former governor Thomas K Ongwae na begete estika 2500 his excellency Paulo Simbarati oibonole our current governor tara amenda stika nonya ne shiringa ya moyuka otherwise e finance bill ya sogeta ya itete ya fefete binte binge iyo ebibitagere torramike jerende yonse Kolende ni gobaganirie omulembe kwene kigwa eri ko egendereria ase ogoikerania obokoreri bwabo Munantu abantu bamatatu togusabanya sato konye turari omulembe gentekene twachara subwa monke togotebania paka twachire na chifu gaiga gentekene nekero turi biashara gari stage turari omulembe nekero omulembe okororekana twakwanira abana abaitonga genteke kereiga ili abana abaito barorekane bakoteba nga yaya twarorira se ikere boniga nonye na abaibuli baito banjira niro omulembe ororekana ase turi Frida Kerubo Ndizi TV Miyamono marketo Frida Kerbase orobo tioruru ikranu abaibori kurase skuri sekondari ya Riotero SD nigo babiri bakugokera amatibwa maya ayamatemo manene klasi gya 12 was form 4 yo mwaka oeta abaroki okianda nigo babete bagokorebye nakogenda ase university asiri tkorero batwaro muyega bwogo chengera omachibwa yo nabaroki wabo koewa ebyewa na monoko ganirwa maya chinga kibaragende ase university nigo nonya nabo bagotogia omwalimu omonene asoko imukereria na inde skuru eyo igoro bino tokumanyiwa no muriketo dipo nasanya from our medical and then finally from our first student unenchereyemo yogusirana gusegeta chisemi asaborokigwa nigo mogoko monene asabibuli be skuru ya secondary ya Riotero SDA chingaki babwatoka ebyebwo gucha saborokigwa bakorete bya omwakoera Maiga yaye abaiboli bibekerasie 12 ngo batwarege karobene amona abana babo unenchireyemo yokubeke mirobirimiya yogokora asamatemu y'umwaka uyo igo twachaga abaiboli twacha koenekiana na kia abana twatumite gocha saba alimu na kibagenderete na masomo igo turi no mogoko esengenjo twacha seri tukolia rero korra abana baito naki bagokora omukia ase skuru eyeiga Chinga kiecho abeboli abo nigo bamotogia omwalimu monene bwe skuru eywe asobwa matobuya no mukyoye amona abalimu eywe ere akeorokereri kyo gokora buya maiga yogocha ase skuru eywe asamatuka make aerire obuya principal ye skuru ya Riotero igaro munyamukia
n'abarimu bakubwaterana babeire bagokori buya bakanonya intu abaibuli twabeire n'omogoko eng'enche enene yato omogoko omonge abana baruga bakagenda university kururi otero n'abana kianda tokwera n'eng'ambu ya mwana ase omwalimu omonene n'abarimu baye igo babwateranete ase eng'encho y'abana baito naende berure gotokonya buna intwe abaiboli ase eng'encho nabarabwe bale buna abaiboli ase esukuru eye lakini nditanga natebire principal yari otero mbiyamona ase eng'encho y'emeremo emiya igo akorire amo n'abarimu bao ase eng'encho emiaka yamagega before tarachicha riotero nigo yaingi gokwanika bobe na titwaringe no gosemeri n'abana mbaende university mbake kangi challenge ngarora ngatigandigie transfer ase eng'encho omwana one muire esukuru gokwanika betake ekiagera yarure obotambe are bono twarorire nere gochibosia tambe esukuru esteri ari okwanika bono igage gokwanika ase erieta ligi ya mono kubatikana n'obwamatu obuya gati y'abarimu aborokia amo n'abaibuli nigo bono bari nogosemeria okonene ase ogokora buya mono ase amatemu amanene y'omwaka oyo iga mbae webiegu bari bakora buya ase amasomo abo naende bono iga abana bararoro ntore n'obomaene namba chikomenta mono ekerengo kere kia igoro mono namba ete bagenda chi university chinde orengana n'omwana muna asoete form 4 first term second term na toroche igo bagendete go perform insererengia nonye nabo nigo baboria borokia gokora omokia chinga kia baiboli betiganire bune enchira yamo yokubasira banyari goche gwekonya asa matukare bosio abana ka baiboli berure koruchinka batomire gocha ase esukuru erine emegoke emenge yeyenseye omogoko monene na ase esomo ugwasomire igo gochikoba omonto bweng'encho mambia okonya amange naende bwe erieta ligiya bwe serikali yeito erieta ligiya erio tonyoro obokonyi korwa asore ase chisekta chinde chionsi ekiorabe gogosoa ase obokoreri bwao oche gotokonya igo tokoruchi esukuru fees ebakonye na inwe mwekonya abanyene ase eng'encho mambia nigo gochikoba omonto maana Wiko ripoteri gataseni kia onambeye Mokiandizi TV kurue skuru ya sekondari ya Adventista ya Riotero yogotoka ime yewodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South ritiria nenkuru kwa Dipon Asanya Mia mono muriketo dipona sanya se orobo tiororo ikanu magega jogo choro kwa waziri ya serikali ya Kenya kwanza no muraiwense Dr. William Samoei Ruto nigo bono kubolia kwa berego kurwe wa wochase ababunge kwenekia bunankuba murekera bare ase oboimbechi rio babe bawetia malieta babache kurwa obokoreria se abananchi kagusanganike taseni Kiandizi TV nigo engineer Richard Mwebi kurwa se ebunge ya Kitutu Chache North abeirega kubolia boigo abo waziri abo babe baise wetu wane bunge bachikwenekia bunangoro barobokoreri bore obwikirano ase abananchi ndo bisarigete Kenya mbiri biya economy yasarekire abanda etabatebya murai wense Ruto atige gotegera abandu bari sera ba ambitious aligereria abakenya nabo bamuheta chikura nabo abadosi babo nabo bati sovereign power abategerera amangano si bitoko matebi ategerere onye tari gotegera ko ana turi kuturo aba powers kurwa sare bono iga tutaita gotebi aba CS bali bachoretwe bakorera abana inji gas bamanye no abachoretwe abana inji ndo bagwojati bakorera asingiya ndo basa kuiguji scandal corruption tetuka na bono mwaroche kinturi akoreta obuyo amaraba areta obuyo muchanga areta obuyo esike ya ng'ombe esike yebunda ebintu bina bina bitogokana mundu bina kindiki na ita abana baito jensi mundu uri tata kire kuirana umuntu muna tuware umuntu muno uri tare kuirana abantu mbaraba bebairana ndese serikali pato togokana ngabono bagwika parliament abachumbe baito aba MP ndo bapimete sana anyamongo chigweti abantu bali bagwate isikanduro go bachera tore baro tata batanga abantu bachora tumba wese
Mwancho muri to kurigereria rabereka ukarekana isko yorongo rwagusi ni gori tkuria rero murai wense Dr. William Samuel Ruto mokonyo yerga digashawe gatia baraibande baba wekarana imeye county ya Tharaka Nithi asekirenga gyo kwigura emeroberio au ya magendro asensemeyo igatie emeroberi yabaga kwigura ngamo ne obisi yobokoreri gose Huduma Center sensemo ya Marimanti obaga kwigura emeroberio bwa match na baba wekirana senyegetari ya Natasha Munene Memorial asenchemo yo kurigereria obokoreri gukona chinga kiecho Ruto nigabaga kureira yogo cyakogendera kubwatoka obokoreri burubuya bwa magendero akubwatkana nechbese chirabe chikobekwa ase budget asesemo ya magendero nigabaga kuboria abakenya kwenekia buna babikirensemo chibura buru chiage siasa na kwenekia buna omorembe obere gokorogana asimona berega kuboria okubwatrana kwa abakenya bonse asekirenga yokoreto morembe na boiga magendero imeyense ya Kenya. Lazima tuunganishe taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa tena ya kutenganisha watu. Ndio jana mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio tupange maendeleo pamoja. Tupange kulipa madeni ya Kenya pamoja. Tupange mambo ya kulipa ushuru pamoja. Tupange mambo ya masomo ya watoto wetu pamoja. Tuunganishe stima pamoja. Munasema tuungane ama tutengane? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Mpango ya serikali inapangwa kwa budget. Pesa ya serikali inapangwa kwa budget. Hawa viongozi wakipitisha budget bunge ndio tunapata pesa ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza stima, ya kuunganisha mambo yale mengine. Kwa hivyo mimi nashukuru hawa viongozi wenu wamesimama kidete kama viongozi, sio kama wanasiasa. Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita, Tharaka Nithi ndio county ilikuwa namba 1 kupigia wewe kura katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason. Ritkeri morioka magega yomurai wense koraria aba waziri bentuna ya kabera serikali ya Kenya kwanza nigo bono igatia barai korwase obomo bwazimio la umoja wa Kenya bakora ono murai wekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na baigo Jeremiah Kioni babere bakumochia ege tambokere kyo aseba asemono abugatia barai korwase nsemo yazimio la umoja wa Kenya gatiabo Opiyo Wandanyi Wycliffe Oparanya na baigo Hassan Joho babete bago chorwase ase chiwizara se serikali ya Kenya kwanza asiba muchiri murai wense na otabuna nek anigabwatekerenga agyokoreta owatananika na begogosiria ebyamebire imeyobo mobwa azimio la umoja wa Kenya okwana nabariki nigo babeire bakureira yokoeneki abuna abarai bari batigarte nigo baochago tigara gutena bokongu ase obo mobwa azimio la umoja wa Kenya na otana tibago cha oswana ne serikali eyueko ngaina aba Kenya asibatere na barabekerenga kyabo no kogendera gutena naba Kenya soko neki abuna babere bakonyora ubusibuli bwabo. Ruto has nominated the top leadership of one of our constituent parties, ODM, to his cabinet. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of Parliament. Ruto's continued cannibalization of political parties. He's done this to Jubilee in the past. He's now doing it to ODM. Goes against the letter and spirit of the Constitution of Kenya. It also offends the NADICO report, the National Dialogue Committee report. First of all, nobody has offered any position to me or to Wiper. That thing about Attorney General is a mirage. And I want you to, I may be senior counsel, which is okay, maybe that's the attraction. But this guy has been Vice President of the Republic, and he has been minister in many portfolios. Do you expect him surely to go and serve Ruto as Attorney General? I think he's expecting too much. Thank you. But in any event, the bottom line is no such thing. We are not interested. Azimio is intact. There hasn't been any offer.
by William Ruto to Azimio. And Azimio will in any case not accept any positions from this administration. Because Azimio has already taken a position, and our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. For those who wish to join, it is their choice. That is not Azimio's position. Nabara ikoruase kanisa ya African Independent Pentecostal Church of Africa IPCEA nigo babere bakuruko boria gochiase aba Kenya komumura iwense Dr. William Samoei Ruto chingaki irigwekirania emerobere yaye yokoreta omorembe MC ya Kenya wetera ase ogokora chinkwana nigo boigo baburirie abaraya banene koruase serikali abarai bedini na boigo aba ubisabo burindi n'abananchi asobwamo ogokora gusego kore mirimo asobwamo eriyo kwenekya buna ense ya Kenya yabereke guskabusyo. We call upon all Kenyans to have patience with the president as he implements the demands of the Kenyans. So far, we have seen goodwill on his side, and we wish to call upon all Kenyans to embrace dialogue and patience. It is our humble appeal that all our actions, all our demands be within the framework of our Constitution. We call for restraint from our security forces, the politicians, the church leaders, activists, and all other Ancho muri bana singencho ye biro robotio na rotreto mwere wa maya yense masenchira ere yobekranu konende na manke ngwargarete aina ndoraz konyora senchira yobekranu ekero chirarage chinsa isato igono ngo kuganeria burigere liboro bya semero bire kubwate to basagoskare tumirana nde chikoraga chinsa isato ekero ngo konyora na bakogendera gotonyora sense moya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube watonyora wetra Ndizi TV News na boigase website ito wetra www.ndizitv.net hiri togendere gusanga asobwamo iretriane Evelyn Osero Lydia Musenere twagwatira na sensemo yemenyerero naboigo Sara Mumanyi nero ne kyachibita neryo gichawe kera century abene ko koreria burigere burubya